Lolu sasazo ngqolo endaba eStudio 10 kundlungulo ye-SABC yokulela phaka eGauteng nazo eziphambili. During this season, we see a lot of issues around the deaths of initiates. We must not take lightly. Ubuncinane ngabakhwetha abana abaswelekileyo eMpuma Koloni kwingingqi ezohlukeneyo. I certainly can confirm that we are in engagement with the presidency. Ikomishoni kaMadlanga isebenzela umnda wokuphela kuka-August ukunika umongameli ingxelo yayo yokugqibela nakubeni umongameli engasiqwalasela isicelo sokulula ixesha lekomishoni xa singenziwa. And that wasn't a foul. That wasn't even an infraction. Inkosi Mazole isitaka sithambile ndingaphosisanga maseko mandikhawulendi warhuqa. Ngabakhwetha abana sebeswelekile eMpuma Koloni kweli xesha lolwaluko lwasebusika. Abakhwetha ngwaseBuffalo City, eNtabankulu, eBizana naseSajonisi. Ukuva ngalentsini abadala yaminyaka le siqhagamshelana ngqo ngobuxhakaxhaka bale mihla nomphathi sobambiswana ngolawulo nemicimbi yemveli eMpuma Koloni nomnumzana Zolile Williams. Masibhotise sikwamkele Jola. Masiqale ngokuqinisekisa inani labakhwetha asele beswelekile. Basebani? Ngibulisa kuwabhele Bubulise nababukele emakhaya. Ngibhele abekho bane abakhwetha ekuthengelwishwa basutywa kukufa kweli xesha lasebusika. Abakhwetha endinabo ngoku bapha kwisixhenxe ebathe baphulukana nobomi babo esothweni. Liyothuselo nani mphathiswa. Kubonakala ngathi amaphulo enwenzayo awezi neziqhamo. Kuzathi kube nini isibane sikhuza ukusweleka kwabantu esothweni mphathiswa? Okubalulekileyo Bhele kukubana abazali xa sikhondoza sibacela into kokubana mabaqiniseke uba abantwana isimo sempilo yabo phambi kokuba baye esuthwini siyaqwalaselwa kangangokuba kufuneka basiwe ezikliniki uphononongwe isimo sempilo bakube beyile apho Bhele bakwazi into bana ukuba kukho amayeza nepilisi ekufuneka bahambe nazo ukuya esuthwini bahambe nazo abantwana. Omnye umkhwetha esithe saphulukana naye ngoku Bhele ngelishwa akazinikwanga ipilisi ebefana uba uye nazo esuthwini wasutywa kukufa umntana. Khawusho Joel, ingaba ngawapha amanyathelo ongenelelo amatsha enwenzayo ukunqanda ukufa kungaka? Into esiyenzileyo ke Bhele kulonyaka siqhubile nge-advocacy campaign apho sifundisa abantu ngolwaluko ne-responsibility yabazali kwaye sanza nento entsha ngoku esivumelene ngayo kunye nendlu yenkosi. Sine-forms ezisayinwayo ngumkhwetha ngamnye azifumana komkhulu phambi kokuba aye esuthwini. La form ayiprintwa ngomnye umuntu bayifumana straight apha kuthi esebeni. La form incedisa ke ngoku into kokubana umkhwetha ngamnye simazi uba woluswe ngubani woluswe phi. Now into abayenzayo abantu ngoku bafuna ukukhatha icorners nale form bafuna uziprinta, but xa sifika emabhomeni siyophonononga uba kwenzeka ntoni sifika into yobana iiforms ezisetyenziswa ayizizo ezi kwaye abantwana abanye abekho lungelweni lokuba maboluke ngela xesha baluswe nangabantu abangafanelekanga. Sesibavalele abantu abayi-18 abathe bachaphazeleka koku kusweleka kwabantwana esuthwini. Kanye kulo mbala lowo sekuvola amabhuma ali-18 angekho mthethweni. Bangapho singangcibi bawo sebebanjiwe nalo makhankatha omgogotelo? Sibambe 18, i-7 sele igwetyiwe. So i-18 le basaquqa enkundleni kuzanya into yobana amatyala wawo mawafinalizwe. Mandiwabulela amapolisa, ndizibulela inkosi nabantu bonke abasebenza nathi oomasipala abasincedisa kulo mcimbi wolwaluko ngemonitoring abayenzayo. Wena Bhele ungothuka mbutho into kokubana kulaa mhlaba waseSajonisi umnyana ona about 21 years wolusa amakhwenkwe asixhenxe pha. Kwanyanzeleka uba masimvalele ngokukhawuleza ngoba akayongcibi ngusingancibi lo uthetha ngayo. Sibambe ngazo zozibini Jolo, lo ngumphathiswa emicimbi yemveli eMpuma Koloni nomnumzana Zolile Williams.
Imiselo lwesithathu evekezayo umhla weshumi nesihlanu kule nyanga iseshoni yokuvela phambi kwekomishoni kaMadlanga kwatyholwa ngokuba ngungqondo-ngqondo kulwaphulo-mthetho nokwatyholwa ngokuba ngomnye wenkokheli zeqela lemikhambathi yolwaphulo-mthetho uvusi Muzikhethi Madlala. Lo kaMadlala wayekhutshelwe umsila wengo yokuba avele namhlanje kule komishoni. Kusenjalo le komishoni kaMadlanga ithi isadla imbadu ne-ofisi yobongameli ngokolulwa kwakhona kwexesha layo. Isithethi sekomishoni sithi nakubeni ingcingane yokulula ixesha layo ikhona okwangoku isasebenza ijolise kumhla we-30 ka-Agasti njengomda. Iiseshoni zasesidlangalaleni ziza kubanjwa de kuphele le nyanga ukuze ke emva koko abakomishinala baqulunqe ingxelo eza kunikwa umongameli Cyril Ramaphosa. Izolo umongameli uthe angasiqwalasela isicelo sokwelula ixesha lale komishoni xa singenziwa. Certainly can confirm that we are in engagement with the presidency. We are still working towards meeting our deadline of 31 August. I think it's important to say that we have set a program for the month of July for our public hearings to run through to end July, and then of course we had set aside the month of August to write the final report for submission to President Ramaphosa on the 31st of August. Amanye amanqina ekulindeleke ukuba aphinda vele phambi kwale komishoni ngumkomishinala waKwaZulu Natal unjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Kusenjalo kubungqina banamhlanje imiyalezo yeWhatsApp yokuzama ukunika ifuthe lemibuzo yasepalamente inkokheli ye-EFF uJulius Malema engakhokhelela ekugxothweni komhloli jikelele wezobuntlola. Mr. Syed forwards to General Khan 6 messages which he says come from Mr. Malema, and we'll take the messages and then explain why I say they come from Mr. Malema. Ikomishoni isaqhuba. Imizamo yokuthutha abantu baseMalawi abangenazo impepha zokuba kweli isaqhuba ngaphandle kweziko lokubuyisela abantu enqunyanyisweyo eThekwini. Inkokheli yoluntu laseMalawi KwaZulu Natal uAdam Ali ilungiselela ibhasi zokuthutha abantu abamalunga nama-300 abalinde ukugoduswa besiya eMusina ukuze babuyiselwe eMalawi. Intatheli yethu Zanele Buthelezi inengxelo. Abasemagunyeni kweli besebenzisana nabo belizwe laseMalawi basaqhuba namalungiselelo okugodusa abo bashiyeke kweli nabangabemi baseMozambique, eMalawi naseZimbabwe. Eliqela lishiyekileyo lithi amalungiselelo ayenziwa kodwa ayacotha nanjengoko behleli phantsi kwemeko emaqongo ngaphandle kwenkampu evaliweyo eThekwini kuba ela ebelivulelwe le ndawo selela goduka. Nithi igama lami ngumina uRodolph Langempela. Nithi nje leli ngijwayele ukubizwa ngalo lamzansi nibizwa ngohandile. Nithi nitholakala lana ngoba nje ngasuka le Shell Cross la kade kulindwa khona amabhasi wakuye eZimbabwe. Ngathathwa ngamaphoyisa ngalethwa lana nje lethwe la ngolosithathu. Namhlanje usuku lo-6 ngilele la. Nuthi nomkhuhlwane yaningena nokuthi nje siloko nje basitsha ukuthi bazosilungisela indlela ukuthi siguduke nje izolo sathola indlela ukuthi bathi bazosithatha basise Home Affairs bazokwazi ukusenzela amaphepha ukuthi sikwazi ukuguduka. Before abathinti labaseMalawi uzoqala ngathi asithatha asise Home Affairs bazokwazi usilungisela amaphepha ukuthi sikwazi kuhamba kahle la endleleni. Sekusele ababalelwa ku300 ngoku abangabemi bokufika nabalinde ukugoduswa, kodwa nangona kunjalo mihla le inani liyakhula kuba ezimbacu zifika ngokufika. Kusenjalo kwezingena ngoku inkundla yomgaqo-seko ivumelene ngamxhelo omnye ugcina isigwebo senkundla ephakamileyo yasentshona koloni sokuba ezinye iziphakamiso zomgaqo-nkqubo ngamemi bangaphandle azihambisani nomgaqo-seko kwaye zigwenxa. Ewisa isigwebo ujaji Steve Majid wenkundla yomgaqo-seko uthe abemi bangaphandle abafuna igwiba lokhuseleko abanakuvinjwa elo thuba ngenxa yokuphanza ukuvelisa impepho ezidingekayo okanye besakufeda ukuzibika kwabasemagunyeni kwinyoba yeentsuku ezintlanu. Ukwagxininise ngelithi kumele isicelo ngasinye segwiba lokhuseleko sinikwe ingqwalasela esiyidingayo. Ngoku masiyosela amanzi.
sinamkela kwakhona sikwabhotise kwabo basandla kungena uyakwazi ukuzifumana ezindaba kwiqonga le-SABC Plus nakwi-SABC Le Hayi ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Ngomasipala abangaphezulu kuma-60 abangazuyinikwa imali esisabelo sabo ngenxa yebatha labo kulawulo lwezimali. Unyakamali kwamasipala uqala ngomhla wokuqala kuJulayi. Ukuhlalutya lo mba siqhagamshelana ngqo ngobuxhakaxhaka bale mihla nomhlalutyi wezopolitiko ozimele uGqirha Xolisile Ngumbela. Masikwamkele Ndlovu Sidlekhaya ezindabeni. Khawutsho bangapha abamasipala abangazukusinikwa isabelo mali sabo ngenxa yebatha labo? Mandibulele Bhele, ndibulise kuwe, ndibulise nabaphulaphuli ngokubanzi emakhaya. Abamasipala li-19 abangazukwazi ukufumana le nkxaso-mali. Kwaye ke Solanga mandiyitsho nje cace kwantlandlolo into okokubana apha u-Treasurer General usozimali usebenzise usection 2162 ngokwe-constitution kwaye pha ku-Municipal Finance Management Act basebenzise unumber 38. Kwaye ke ngoku Solanga abamasipala ikakhulu bafumaneke eFree State, ibe khona neBuffalo City, ibe khona neNelson Mandela. Kwaye ke Solanga enye into ephindisa ephoxayo apha ufumanisa into okokubana abamasipala ngaba bakwi-ANC ne-coalition. Kwaye ke Solanga apha uTreasury okokuqala kwango-2024 olungenelelo lakhe li-financial support, it's a technical assistance and ne-intervention systems ne-consultation. Kwaye ke ngokuSolanga ibonisa nje okwekati emhlophe ehlungwini into okokubana ezimali zinikwayo iqinisa lanto siyibiza ngokuba yi-intergovernmental relations. Kwaye ezimali zitransferwa kwi-spheres of government, zitransferwa ngusongqowa uTreasury. Ayizomali ezihamba nje, zimali ezihamba ne-commitment yokuzimisela ekubeni babakwazi ukulawula ezimali ngokukuko kwaye ngokusemthethweni. So ayithi lento ezi-transfers unconditional kwaye i-constitution itsho. Kwaye apha ke Solanga ndiyabawela sijonge oyena mntu ufirishileyo ngo-MEC aba bamaphondo, ngoba i-constitution ngo-section 139 iyabanika into okokubana bangenelele. Kwaye oomasipala bethu Solanga uyayazi into yokokubana abakwazi into okokubana baqokelele ingeniso kwaye abakwazi into okokubana le service delivery bayiphuhlise inkonzo bazisebantwini. Ukubusakhumbula phaya eParlamente kwi-standing committee imanga wumbi ibiye yafumaniseka into okokubana i-performance yabo ngu-53% kwaye ngokwasezimalini ngu-113. Kwaye Solanga enye into masiyiqonde 145 billion yi-irregular, lo gama i-118 billion yona isibonisa nje into okokubana yi-unauthorized expenditure. Kwaye ke ngoku le shift ka-National Treasury yakoomasipala ebabonisa into okokubana abazuzifumana ezimali yinto ebonakalisa nje into okokubana ngoku urhulumente uthathela ingqwalasela nengqwalelo ecacileyo into okokubana izimali maziphathwe kakuhle, zingaphathwa zithotywe ngemilenze, ngoba oko kubangela inkonzo zingafikeleli ebantwini. Ngoba oku wena Bhele kubangela into okokubana uSARS angabhataleki, uEskom angabhataleki, ii-water boards zingabhataleki. Kwaye ufumanisa into okokubana ngakumbi pha eMatshabenge ndinayo i-research endixelelayo endikhonvinsayo into okokubana nee-pensions zabantu ebebephangela kwamasipala zibe nakho ukuqwalela ngenxa yokuphathwa gwenxa kwezimali. Ngoba kaloku apha ngokufumanisa into okokubana oomasipala basebenzisa abantu abangakuqeqeshelwanga
ukulawula nokuphatha izimali ngokukuko. Yiyo ke le nto uTreasury yawabona into okokubana makabambe intambo abuyisele kuye imali angayinika oomasipala. Kodwa ke Bhele oku kusezawuchana abamasipala bebekade inkonzo zingayi. Masikubambe kule ndawo sibamba ngazo zozibini indlovu zidle ekhaya uyitye yonke. Umkhanelwa wesithathu kwityala lokubiwa kwamatye exabisa malunga ne-15 million rand eRhawutini ngo-2023 uzinikele kwisikhululo samapolisa e-Edenvale izolo. Lo mkhanelwa uCassia Lee Stoles wenze utsheko kwikundla kamantyi yaseRhawutini. Kungoku nje eli tyala lihlehliselwe umhla we-16 ngoLwesine kule veki ezayo kuze kuvuwe isicelo sebheyile. Izolo kuvele abarhanelwa ababini kweli tyalo Adrian Mackenzie kunye no-Etienne van der Walt ngezityholo zokuba amatye exabiso naxabisa izigidi zerandi kwikhaya laseKhilani ngo-2023. Kungoku nje umrhanelwa wesithathu kweli tyalo uzinikele kwisikhululo samapolisa sase-Edenvale ze wenza utshe enkundleni ngale ntseni. The state today is asking that you be added as accused number 3 in this matter. Are there any opposition to the application by the state? Your Worship, we are aware that the other 2 accused had appeared yesterday, Your Worship. Oku kubanjwa kwaba barhanelwa kulandela ubungqina buka-Witness K kwikomishoni kaMadlanga nobesakuba ligosa le-EMPD esuka ukuncumisana nowengusekela-ntloko we-EMPD uJulius Mkhwanazi. Witness K utyhole ngelithi yena kunye noJulius Mkhwanazi basebenzisana kwiyelenqe lokuba uStoles nobesakuba ligosa lamapolisa esixeko saseKuruleni uza kuvela kunye nowayengugxa wakho Adrian Mackenzie kunye nentloko yezokhuseleko Etienne van der Walt ngolwesine weveki ezayo nanjengoko lo mba uhlehliselwe umhla we-16 kule veki ezayo ukuze kuviwe isicelo sebheyili saba barhanelwa abathathu. The matter has been postponed to 16 of July for formal bail application at court number 13. Also, you will join them at court number 13 on the 16th of July for also formal bail application. uStoles wabasematheni ngethuba kutyholwa ngokuba wathumela imiyalezo yeWhatsApp kwingqina lekomishoni Witness K ngethuba enika ubungqina watsho etyhola umnumzana Thulani Magagula we-IPID ngenkohlakalo ngenxa yophando lwakhe ngalomba. Waphawula nangenzame ezenziwe kwabezotshutshiso kwilinge lokusombulula lomba. Kulindeleke ukuba lande inani labantu abaza kubanjwa malunga neli tyala. Umdlali wasesiswini weBelgium Nicolas Reskin uthi impumelelo yamanqaku amane kwelinye kwiMelika kumjikelo wali-16 bebubulungisa. Ukulandela isigqibo esidale isankxwe seFIFA zokuvumela ifolosi yeMelika uFolarin Balogun ukuba idlale nakubeni yanikwa ikhadi elibomvu kumdlalo wangaphambili. IFIFA iguqule esi sigqibo emva kokuba umongameli Donald Trump waseMelika etsalele umnxeba umongameli weFIFA uGianni Infantino ukuba kuguqulwe isigqibo sikasompempe sokunikwa ikhadi elibomvu kwale folosi yaseMelika. I understand sports really well. And that wasn't a foul. That wasn't even an infraction. That was 2 guys running full speed that happened to crash into each other. You can't take your foot and properly place it on somebody else's foot when you're going, no, these were 2 great athletes that got tangled up. And this referee, who is a little bit suspect. If you check his past, I don't want to say that because I don't like to create controversy, but very suspect. If you'd like, I'll provide you with the past. He made a call that nobody could believe, even people on the other side. Ngoku basituma umntwana evenkileni.
Sikwalinqokoqo masithi amashishini aseNelson Mandela Bay athwaxwa kucinywa kombane ukuquqa kubuyelelo kwezulu lasemthanda nto leyo iphazamisa inkonzo nokonakala kwezixhobo. Le meko ibangele ukuqhankqalazo kwiindawo ezifana naseNew Brighton, kwaZakhele, eZwide nakwiindawo ezithile eKariyerha. Abahlali namashishini bathi lo cimicimi wombane uphazamisa indlela abaziphilisa ngayo. Umasipala uthi le ngxaki ibangelwa ziziseko zombane ezingasekho mgangathweni kunye nokonakaliswa kwezibonelelo zombane. Izitalato ezimnyama, amashishini avaliweyo, abahlali abakhalazayo sele kuyinto eqhelekileyo kulo masipala ombhaxa. Kulandela ukonakala kwetransformer yombane kwiziko elincinci lihambisa umbane iMatomela substation. Osomashishini balengingqi bathi le ngxaki ibachana kakhulu. Yokuqala usomashishini embethayo into yoba imizimba ephaya efrijini izokonakala, but i-generator cannot take that capacity yoba idume i-5 days because ingxaki yombane ebhayi ihlala i-5 days. Iqumrha lezoshishino kwesi sixeko iNelson Mandela Bay Business Chamber lilumkisa ngokungazinzi kweenkonzo zokuhambisa umbane. If you look at the recent factory closures we've had and the job losses that we've tracked, and a key factor which also affects that is the enabling environment, and it's vital. Energy, for example, the cost of energy and the unreliability of energy is a key pain point for manufacturers. Umasipala umbhaxa waseNelson Mandela Bay uthi le ngxaki yombane ibangelwa kukuguga nokonakaliswa kweziseko zombane. Sisebenza phansi infrastructure endala eseyiphelelwe lixesha, kodwa ke siyazama ukuqinisekisa into yokuthi siyayilungisa lo infrastructure leyo, but ke ngenxa yento yokuba imali ingekho enough into yokuba sivele sithi siyayisusa infrastructure leyo eseyiphelelwe lixesha sifaka enye. Nangona umasipala esithi sele ubuyisiwe umbane kwindawo ebezichaphazelekile ngenxa yokonakala kwesitishi sombane iMatomela substation, abahlali baseza kujongana nalomngeni kwindawo ezahlukileyo. Kwindaba ze-SABC, ndingusisipho Ncumbe, ndiseGqeberha. Kakade besingena kuphothula ngekasengwa masikhongozele zeSwati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina ukuze ubhodli nje siphakele kwisithebe esikhulu ngentsimbi yesixhenxe ngorhatya makube xhos sibehele.